Kuv piav kuv lub zaj phim nyuj vais hem peb na. Ces 72 nyob peb nyob lav 12 na, ntawm puag tom taw pw xev loj no ces lub caij li li tam sim no mas nplej dauv twg qaib no mas, nplej dauv twg qaib no lub 6 hli ntuj no kuv nco ntsoov. Ces kuv txiv thiab uas kuv niag kwv uas nim no ntawd, kuv niag kwv ntawd mas tseem yau, koj tias luaj ib yam koj no xwb los luaj ib yam koj tub no xwb. Ho kuv mas kuv yeej muaj rab M16 os, kuv txiv tuaj rab ka npes. Peb nqa vas thiab, kuv ntawd kuv thiab tau ib lub vas thiab na, ces peb mus dej cuab kiag ntawm ua nim no ntug dej tauv kiag xwb no na. Ces ntuj los nag no yog dej sab tsis huam ces ntses tuaj mus na, ces mus cuab moo thiab cuab, mas tus muaj zoo ris hlau na, rab ris hlau tej lub ntawd luaj ib xib no na. Peb mus txog ntawd ces lawv muaj ib lub tsev xu luas ntawd, lub tsev ntawd mas yog lub tsev tuaj txhom tsev xwb na. Ces peb mus nyob ntawd ces peb mus pw thawj hmo, tsis yog tos tsis muaj dab tsi li os. Ces hmo tom qab kiag xwb ntag tuaj kiag lawv peb yawg txiv tub, lawv peb leej txiv thiab leej tub. Ces lawv tuaj txog ces cov no yog phim nyuj vais as. Lawv peb leej txiv tub ntawd tuaj xwb ho tsis phim nyuj vais, lawv peb txiv tub tuaj nrog peb pw ntawd ces lawv tuaj txog yuav tsaus ntuj ces mus dai moo kiag xwb ces laib kiag rau ris. Koj paub tias cov moo koj coj mus cuab nram hav dej na, cuab kiag ntawm tus dej ntws mus ti, tshuam kiag dej tauv na ces no mag rau ris, mag ntses ces rau ris tuaj tom tus ntses na, rau ris dai ntawd thiab na. Txog ntua muab npog yaig kiag xwb ces peb yeej pw ib hnub ib hmos ntawd os. Peb twb tau ib tsuas ntxaij ntses na, cov ntses luaj nkaus li ib xib nrhab no, luaj ib xib nrhab no, luaj cov vais npe teb chaws no na. Cov ntawd lawv hu pa cam thiab pa xoom thiab ntses liab tw. Peb twb qha tau ib tsuas ntxaij na yog, peb twb qha ntses qhuav qhuav lawm. Tuaj txog ces lawv tsis tias txhob tsis paub dab tsi li ntag. Txog cuab laib rau ris los ces muab rau ris npog ncaig kiag xwb, ib pliag xwb koj paub npaum nkaus li twb pob liab loj loj mas ntog pem roob los li. Tab sis thaum yuav ua ntawd mas ua no na, ua lub suab no na. No mas koj zoo thaum me ntsis zoo li lub suab, me ntsis zoo li lub suab nim no thaum lawv tso tornado ntawd mas yog, tab sis mas hav ntau vos li ntawd. Hav ntau vos li os, tab sis mas thaum ntawd mas twb yuav luag tsaus ntuj na, kab tsaus ntuj ya zom zaws na. Koj pom kab civ liv, kab ntshai, cov niag kab uas lub caij ntawd mas cov kab ntshai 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 na yog. Mas kab tsaus ntuj xwb mas cov kab tsaus ntuj ntawd xav mas ntsiag tag nrho. Ho cov kab tawm teeb tsaus ntuj koj pom tib ntshai tib ntshai na, cov ntawd los pawv tag nrho li cov ntawd. Cov ntawd pawv tag nrho li na cov ntawd na. Ua, peb yawg thov Vajtswv, peb thov Vajtswv los tsis vawj li. Ua cas los tsis vawj li ces kuv txiv cia li tias tawm tsau no xwb ces muab kiag ob daim nplooj kuj yem npog kiag peb lub tsuas ntxaij mas luaj lub no ntag na, li no tod ntag na. Ces kuv txiv tseem tias muab kiag ob peb daim nplooj kuj yem, teb chaws no muaj kuj yem ne yog, npog kiag saum tsuas ntxaij xwb ces kaw kiag tawm tsau no xwb ces peb cia li los. Koj paub tias nrov zawg saud los rau cov ntoo loj loj cov no thiab nrov zawg saud los ua nplooj ntoo mas zeeg tshaws xwb no ho. Thaum kuv txiv tias pais no na, kuv txiv mas yog ib tug, kuv txiv txawj neeb thiab os. Kuv txiv txawj neeb, kuv txiv txawj khawv koob haib kawg thiab, kuv txiv tias tsis tau lawm ces peb khiav xwb no na. Peb los haib tiag tiag, yus mas zis tshuav dim xwb. Nrov qaj to li no, npaum nkaus pem nrov qaj to mas pob zeb mas yuj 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 kloog, ho tsoo pas dej nrov plaug no dav thiab no yog. Ib pliag xwb tawm siv, ib pliag xwb tawm siv, ua ncauj tsis paub hais li lauj, ua mas suab mas nrov tsis nrov li no, ua rau yus mas zoo yuav dim zis yuav dim zis li ho. Ntshai dhau, ntshai tiag tiag li. Tab sis mas yus ua yus txiv ne yom, kuv txiv mas kuv txiv twb hnov dua ne, yog kuv txiv tias nws ua heev ua nim no zoo li nqes saum ntoo los na yog, muaj peb tus ntoo loj nyob ntawd na zoo nqes saum ntoo los ua li uas ntoo nplooj, nim no ceg khaub thiab uas tawv ntoo leeg tshaws ntawd ces kuv txiv cia tawm tsau no xwb ces peb cia tawm tsau kiag los xwb ne. Los txog pab tom Nplog teb no xwb ces peb los deb zus ces ntsiag zus deb zus deb zus ntsiag zus ntawd lub zos ntawd hu Moos Xoom no, ntawm qhov txoj kev peb mus kiag puag tid yog pob zeb tso ntag na. Pob zeb tso, ntawm zeb tso ntsia ntsoov, txog zeb tso yog koj mus tom Nab Phaus no mus ces txog zeb tso yog koj ntsia phab xis puag tid na, tim roob dub nciab tid no. Kuv pom pom lawv thaij pob zeb tso YouTube thiab tiag. Koj pom lub pob zeb tso ces mus kiag qab pob zeb tso rau dua tid. Hla kiag tus dej zeb tso ntawd rau puag tim ub. Ces phim nyuj vais nyob tid na. Lub roob ntawd mas muaj tus phim nyuj vais haib ua. Tab sis peb los txog pab tom uas nim no Nplog, peb los pw tom Nplog zos Nplog thaj teb, ze ze Nplog zos lawm, nws kuj ntsiag lawm. Ntsiag lawm ces peb los khoob tom no kaj ntug ces peb rov qab mus. Lub qhov cub tuag tas lawm tab sis mas tej nqaij yeej tsis kov li lawm, tej nqaij ntses tej yeej tsis kov li. Tej hnub ntawd mus xyuas vas, raub ris muab vas, raub ris muab ua moo ua ntuag tag. Yeej mag ntses thiab, mas tsis mag tsis npaum li thawj hnub peb, thawj hnub thawj hmo peb mus nyob. Tau ntshai kawg lawm, yog koj tsis tau hnov dua na. Koj tsis tau hnov dua ces koj yeej yuav zaum los tsis zoo zaum, yuav sawv tsis zoo sawv li os. Peb mas peb tsis tau hnov, peb mas peb tsis tau hnov. Pem roob los mus mas koj paub tias lub roob li no pem los ntawd mas mus nkaus lub pob zeb luaj phawv, kib koob kib koob kib koob kib koob kib koob. Lawv cov hnov mas lawv tias ntshai tshaj plaws zoo cov ntoo vau tag nrho. Kib koob kib koob kib koob mas los poob, mas dhia dav dej nrov plog no nrad thiab no. Mus nkaus li dhia dav dej thiab. Peb tias tawm tsaus los ces peb los pw tom no ces tag kis peb rov qab mus. Khiav xwb mas. Nej khiav pob tom zog yom? Khiav los li ib xuab moos tawm los yog los ob xuab moos. Twb los yuav txog Nplog zos ne, los kom thaum khiav phim nyuj vais mas tsis hnov sab li lawm yom? Thiaj los kom deb tsawv tag, txog tom Nplog zos tag tab sis mas los twb yuav txog Nplog zos ces ho ntsiag lawm ces peb, kuv txiv tias peb phab koj ntawm Nplog lub tsev teb no, peb phab tom Nplog tsev teb tas li no. Cov kab taws rau li, kom nws muaj ob peb suab muab ceem hav ntau vos ntawd ces koj ntsia cov kab taws rau thiab kab nyuag ub nyuag no ya lej vog ntawd ces ntsiag tag nrho, kab cia li ces ntsiag tag nrho li tsis muaj nyuj suab li. Nws lub hwj chim, lub hwj chim haib kawg. Lub hwj chim ntawd tsis yooj yim na. Hais koj npe thiab uas kuv Faiv Kaum Xyooj. Peb tuaj peb hnub no peb zoo siab peb tuaj nuv ntses ntawm no. Muaj nqaij noj tiav dab neeg tim Nyuj Vais no. Faiv Kaum Xyooj nyob Minnesota na no na. Lub 5 hlis vas thib 20, 5 hlis vas thib 21, 2021. Ua tsaug na, peb mam, 22 na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus lawm. Peb tuaj nuv ntses noj ua si peb tham na, tham phim nyuj vais na. Sib ntsib dua lwm zaus lawm. Piav qhov sib sau rau koj na, koj mloog na. Peb tuaj nuv ntses tom Vajpov lawm tod na, peb peb yawg li no, peb plaub yawg, peb peb yawg no na. Ces ua tau nqaij siav na, ces kuv hais kiag ib qho mov rau sab tiav coj mus hu dab xeeb, laig dab, kuv hais no, ua koj niag xeeb teb xeeb chaw niag kwv loj thwv sib kwv loj thwv tim tswv li teb chaws Whitewater no na, peb tuaj tsham zoov tsham tsuag, peb tuaj yos nuv ntses no noj su, tuaj nrog noj su na, noj ntim mob ntim ntsaj caj mab ceg ntoo na, muab pov kiag rau tod yog. Ces kuv niag kwv no nyob ntawd na, zaum no ho ib nyuag zaum ntawm, ib niag tub zaum li sab pem xwb na, lub rooj lub no na. Ces wb ob leeg zaum sab nram no, cov ntoo loj nyob pem. Ua yawg tseem hais no na, ua cas koj ua tsis txhij li no yog. Hlob nom hais tias kuv yuav tsum hu dab qab nyom tib si lawm no, thooj txhij ntawd xwb, koj thaum nws hais kiag lo lus no xwb na. Tsob ntoo loj loj pem txom mas rawv nrig mus ua li ob peb tug txiv liab dhia pem na, tsob ntoo quj yog quj tsoog tsis muaj ib lub cua li no ntawd na. Ua hais tias rawv nrig no rau zog no, nim zog no xwb ces tub Neej Pov thiaj tias, koj tej neeg cas ncauj loj tag npaum, noj mov tsis noj twj ywm. Peb cia li ua twj ywm noj mov. Mus hais ntawd thiab ces pom kiag ntawm qhov muag no, twb zoo li tsis muaj dab sab cas ho muaj ntawd. Zoo tsis muaj dab no, tsis muaj, koj paub tias nws xam maj ua peb plaub zaug tsob ntoo loj loj no. Thov li, niag thuv ntawd cia li os, rawv nrig rau txhais kiag npaum li os koj muab rub na. Nplooj ntoo mas zeeg tshaw pem li na. Dab mas muaj hwj chim thiab. Tsis hais tias luag ua lawm ces nyob twj ywm ho tseem thuam thiab ne yog. Ncauj hlob tau puag haus. Ncauj hlob tau puag haus li no xwb, tas li no ces yuav mus xyuas ntses. Sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug na, ua tsaug nej saib saib. Bye bye.